regret. L'escarpe de jadis, je parle de longtemps, était un fauve gars trapu de 40 ans, à la barbe en broussailles, au maxillaire large. Encore qu'il fit peur, il se prêtait aux charges. C'était le rustre épais, avec des cheveux roux, le célèbre Valjean, le classique Hirou, l'être apocalyptique et pareil aux chimères, le spectre qui troublait les nuits de nos grands-mères, l'homme en blouse, embusqué dans la forêt, sans bruit, sous la lune blafarde, à l'heure de minuit, le maroufle sournois, aux allures de bête. Autre école, aujourd'hui, l'escarpe a l'air honnête. C'était un petit jeune homme aux dehors élégants, qui met de la pommade et qui porte des gants, qui parle argot avec une voix encore frêle, un merdeux tout menu, tout délicat, tout grêle, tuberculeux, n'ayant pas un mètre et demi, qui ne se battrait point avec une fourmi. Nous avons inventé ceci, l'escarpe imberbe. Il sait lire, tourner des vers. Il dort dans l'herbe, parmi les forêts de Saint-Cloud, durant le jour. Et lorsque le soir vient, il tue et fait l'amour. Il a l'air d'un rentier placide qui s'engraisse. Sa maîtresse, elle va sur 15 ans, sa maîtresse. Paix. Il a du nez, ce monsieur. En le pressant, ce n'est pas du lait qui sortirait, c'est du sang. Répression. Les carabiniers vont au rebours de l'éclair. Ils savent qu'en allant trop vite, on s'expose. Les carabiniers vont au rebours de l'éclair. De temps en temps, ils font, en marchant, une pause. S'ils arrivent à temps, c'est pour tirer en l'air. Le gendarme propose et l'escarpe dispose. S'ils arrivent à temps, c'est pour tirer en l'air. Est-ce que les moineaux leur ont fait quelque chose? Le baptême. Ton baptême t'amuse, alors, et tu te vailles. Quand ta mère, gonflant ses putrides entrailles, tu, d'un suprême an, jeté sur le pavé, un prêtre t'a reçu, t'a relevé, lavé. Il t'a lavé, cochon, qui soufflait par ta bouche l'amniotique odeur de la femelle en couche. Sans pincette, il t'a touché. Sans vétiver, tu puais leur à mort, tu rampais comme un ver. Tu te tordais, suintant la pourriture humaine. Enfin, tu t'amenais comme l'homme s'amène. Il t'a lavé, ce prêtre, en t'offrant son Dieu. Il t'a mouillé de l'eau pour te garder du feu. C'est ce bain sacré qui fait que tu ricanes. Toi qui, de la toilette, ignores les arcanes. Toi qui es par instinct l'eau de Seine ou de puits. Et qui ne t'es jamais lavé les pieds depuis. Mendicité.
Énervé par la plainte, en mineur, d'un goujat, j'ai tiré quelques sous de ma bourse. Déjà, le coquin allongeait sournoisement sa griffe. Un sourire ridait sa tronque d'escogriffe. Il murmura « Dieu vous le rende en paradis ». Mais j'ai remis l'argent dans ma poche et lui dit « La propriété, c'est le vol. Comme vous êtes, vous autres mendiants, des purs, des gens honnêtes, il en résulte que je serais désolé de vous faire accepter du sale argent volé. » Ô vrai pauvre, tu peux, retiens ce mot juste, bien que vulgaire, tu peux te fouiller, toi. Tu n'auras rien, ou guère. Mon pauvre pauvre, abat ta patte maigre, abat. Toi, tu ne fais pas peur, ils ne te craignent pas. Tu tends la main, le rouge au front, gauche, timide, et c'est de pleurer que ton œil est humide. Tu ne sais pas les trucs des faux nécessiteux. Tu ne sais pas que les vrais pauvres, ce sont eux. Apprends, drôle, à forcer lui des escarcelles. Travaille ton métier et sache les ficelles. Où va-t'en, quémandeur qui quémande en tremblant? Arrière, mendiant au linge usé, mais blanc. Tu crains d'être important? Voleur, faux frère. Arrière, cède aux autres ta place. Hop, passe derrière. Nous n'avons rien ici pour toi. L'assiette au lard est la propre de ceux qui travaillent pour l'art. Crée, invente, vas-y, fais quelque chose, comme les larmes de salive ou les larmes de gomme, et tu seras repu, génie, ouais, jusqu'au bord. Voilà. Je leur ai dit, fais ton métier d'abord, ou prends la queue. Allons, au tas de là, l'Est. Tu n'as droit qu'à glaner après nous, s'il en reste. Lecture. La cour de Paris vient d'afficher ses arrêts. Et les voyous, narquois, en lisent des extraits, aplatis sur le mur comme un tas de punaises. Ils sont 40, là, joyeux, bruyants, bien aises, qui bouchent le passage et qui font de l'esprit. Tiens, Natole, 5 ans? Gugus, Alphonse. On rit, on applaudit, on discute, on menace. On blague sans pitié ceux qui sont dans la nasse, en tendant vers l'affiche un point plein de défis. C'est un père tantôt qui reconnaît son fils, et tantôt c'est un fils qui découvre son père. Et l'un la trouve bonne, et l'autre s'exaspère. Lorsque, de temps en temps, un nom de femme sort, on bat un banc d'honneur au sexe. On rit plus fort. Et d'un doigt hésitant, déjà paralytique, on cherche en tâtonnant la place alphabétique où l'on était hier, où l'on sera demain. Puis un agent paraît, qui passe son chemin, calme, les yeux baissés, sans voir la sarabande. Patience, demain il saluera la bande.
charité. Le mendiant, vautré par terre, agonisait. Chacun, déjà, glissait la main dans son gousset, car tout passant héberge un cancre charitable. De tous côtés, des gens grouillaient, sortant de table, et portaient, essoufflés, rapides, tout courant, du bouillon, du poulet, des plats incohérents, de tout. Mon père aurait. Quoi qu'il y a, le pauvre homme, il a cassé sa pipe. Ah, non, si, c'est tout comme. Moi, je suis arrivé comme il dégringolait. Une gouge, portant de la marin un gaulet, recueillit des bravos sur le voyou corbé. Titi gueulait. Ouais, Gugus. Un macabé. Un gardien de la paix survint. Le moribond, par un signe averti, se releva d'un bond, et s'éloigna, sans hâte, en crachant une ordure. Et il fit sagement. Moi, je n'ai pas l'âme dure. J'apportais justement mon obole, à mon tour, une soupe, par moi trempée avec amour. Quelle soupe j'ai là-haut, pour les carrares, et qui contient toujours quelques vagues curares, ou quelques chlorhydrates alertes, précieux, pour guérir le petit bobo de ces messieurs. La berge, verre de vase, poux d'eau, rat d'égout, chien crevé. C'est sur la berge, au bord de l'eau, dans les pavés, qu'on les voit quand on a, comme moi, l'habitude de descendre et chercher un peu de solitude. Ironie, ils sont là. Les voilà. Quels crayons diront ces spectres, sous leur spectre de haillons. Quels pinceaux traceront, dans les reins de l'histoire, ce tableau monstrueux et cependant notoire. Quel clairon saura dire au siècle ahuri ce qu'était le rôdeur de berge à Paris en l'an de honte 1884. Et voilà, l'avenir aura beau se débattre, mentir, nier, rougir. Je les vois. Ils sont là. Ils sont. Je ne dors pas. Je les touche. En voilà. Sur cette berge ici. Là, sous ce pont de pierre. Comme c'était urgent, pas vrai? Qu'un Robespierre, un Danton, et combien d'autres, plus malins qu'eux, vinssent pour que, 100 ans après, Sofri, visqueux, déchu, fini, crevé, mort, répugnant, obscène, le peuple de Paris sur les bords de la Seine. Les Mèdes, beaux sous leurs rayons, comme les Mèdes antiques. Valès, un soir, saisit sa lyre brusquement, et, comme Xénophon, fit leur dénombrement. Il dit l'armée, il dit l'exode, il fut poète. Lyrique, il consacra son article de tête au moutonnement noir du troupeau de la faim. Il dit l'escarpe, le souteneur, le biffin. Il leur donna leurs noms, les trouvant pittoresques. Bientôt l'enthousiasme, élargissant ses fresques,
il déroula, peigné dans un délire sain, le cambrioleur, le roulotier, l'assassin. Si peu de Xénophon, il devint Hérodote. Que dis-je? Il fut le bon Homère qui radote, appelant le voyou Mède, Abrode, Argent. Mède? Mède me plaît surtout. Mède de chien. À boire. Un honnête homme vit avec 1800 francs. Mais un ouvrier, non. Des nefs? Soyez francs, leur disais-je. C'est peu, c'est près de la misère. Mais on vit. Nous vivons avec ça, nous. On serre sa culotte d'un cran. On se dit, il le faut. On loge au premier en commençant par le haut. On reprise son linge. On boit de l'eau rougie. Mais pétait de rire. Et l'orgueil élargi sonnait, faisant crouler le plafond du débit. Ah, mince. Pas de jeu de grenouille à Bibi. L'ouvrier honnête, vrai travailleur, honnête ouvrier, paysan, tu te mets avec eux contre moi. Combien-en? Parle franc. Ne fais pas le financier, à vous. Quand un sale voyou me jette de la boue, tu jubiles, au fond. Et ton secret bravo est pour le voyou. Dis que non, tête de veau. C'est la fraternité de la blouse à la cote. Il ne te déplaît pas, sournois, qu'on asticote le drap et le velours. Où est un aristo pour toi, quand par hasard on porte un paletot? Un paletot, voilà ton hic, ta bête noire. Fut-il comme un gruyère ou comme une écumoire? Tu préfères, l'ayant éprouvé, j'en réponds, au chapeau de gibus la casquette à 3 ponts. Que de fois j'en ai vu, des flemmards, des sensus, qui, pendant ton labeur, et tandis que tu sues, dorment à tes côtés, sous ton outil. Pour eux, tu n'as que tendre ya des regards amoureux. Moi, qui t'aurais aimé, malheureux, je t'encombre. Mais peuvent, étirant leurs abattis à l'ombre, se gausser de ton mal et de ta peine. Moi, si je viens passer, tu m'outrages. Pourquoi? Pourquoi? Parce que ton inguérissable ulcère, ton mal immédiat, ton chancre nécessaire, c'est ton respect humain. Ouais, ton respect humain. Tu sais parfaitement qu'on te force la main. Tu sais que l'on t'exploite, idiot, fleur de cancre. L'un avec sa salive et l'autre avec son encre. L'un en journalisant, l'autre en rhétoriquant. Te révolteras-tu contre toi-même? Quand? Bête brute, imbécile, animal, cœur de plâtre. Ah, tu t'y plais dans ton fumier, dans ton barâtre. Eh bien, reste-y donc. Puis tes sales amis restent suspects, lépreux, entamés, compromis. Reste. Bien du plaisir. Reste avec ton engeance. Mais ne proteste pas. Le jour de la vengeance.
avait, dans le jardin des plantes, un cher coin, frais dans l'été torride et sentant bon le foin, où croissait le plantain que le moineau ravage. Un coin exquis, avec son petit air sauvage, avec son fourré nain et le bruit de velours qu'apportait jusqu'à lui la fontaine de l'ours. Quelquefois, quand un vengeur trouait les branches, on pouvait, de là, voir bondir les formes blanches des gazelles passant comme un éclair au loin. C'était les champs, c'était la campagne, ce coin. Quand l'arsouille le vit charmant et solitaire, l'arsouille y vint. Depuis, c'est plein d'étrons par terre. Chose vue. Je vois aussi, moi. Voir n'est pas un monopole. Je vois des choses. C'est dans la métropole, notez bien, ce n'est pas à fouiller la jument. Et tout le monde a pu le voir également. A pu voir comme moi, sans chausser de lunettes, quiconque a deux quinquets, pourvu qu'il soit honnête. J'ai vu donc une dame aux appâts grelottants, qui vendait au marteau ses 50 printemps, et faisait le trottoir en robe tricolore, le 14 juillet de l'an dernier, du chlore. Représailles. Moi, fils d'ouvrier, moi, qui sortis de leur rang, moi qui fais au budget un trou de 1000 francs, qui moisis d'anémie sèche de chlorose, vissé sur mon péteux, dans mon bureau morose, moi, locoteux comme eux effiloqués, c'est moi qu'ils ont choisi, moi qu'ils ont attaqué, moi, j'y fuis devant eux. J'entendais leur huée. Moi, qui ne nourris pas l'or des prostituées. Moi, qui ne reçois pas des marmites d'amour, les louis quotidiens, pour vivre au jour le jour. Ils sont jaloux. Ils ont jalousé mes guenilles. Eh bien, malheur sur vous. Malheur à vous, mandrie. Je sens rugir en moi des laves de fureur. Ma haine est juste. Dieu m'en est témoin. Malheur. Vous êtes mal tombé, et c'est fait pour me plaire que vous ayez pris soin d'allumer ma colère. Vous êtes mal tombé. Vous paierez. Ils paieront. Aujourd'hui, je vous mets ces verres rouges au front. Je vous traîne à l'égout. Je vous rends aux latrines. Mais demain, ce sera mon pied dans vos poitrines. Et mes dents, oui, mes dents rageuses dans vos cœurs. Hein, vous verrez, le jour où nous serons vainqueurs, ce sera notre tour de rire, et je m'en charge. Je trouverai 500 puits de 500 pieds de large, profond de 500 pieds, pour y verser, demain, votre sang, qui ne fut jamais du sang humain. Rectification. Dans mon journal, M. Durand, époux Mussène, condamné par la cour d'assises de la Seine,
nous écrit et nous fait savoir de sa prison qu'il n'a, comme de juste et comme de raison, rien de commun, malgré l'homonymie exacte avec le sieur Durand de l'Institut, dont acte. Censure, liberté, liberté, quelle? Celle d'écrire. Encore? D'écrire quoi? Tout. Vous l'avez... Ah, j'entends celle de publier. Ne publiez pas, cuistre. C'est singulier qu'il faille absolument souffrir que d'aventure, tout pion, tout forban de lettres, en rupture de syntaxe, avec son ABCD fâché, tout marmiton de plumes à sa proie attachée, puisse, avec son tam-tam, s'en aller sur la place, tendre son derrière à cette populace, et mettre avec fureur, opiniâtrement, sur un papier, sur un journal, son excrément, et se faire flairer, gratuler, gratter, lire, par plusieurs millions de brutes en délire. Asile. Le rêve d'un asile immense, où, loin du bruit, dans la tiède flanelle, j'hébergerai, au sort méchant, tout ce qui fuit sous ta dure prunelle. Tout vagabond glanant au soleil qui le cuit, la mûre et la prunelle. Tout arsouille éreinté, tout sacripant réduit, ne battant que d'une aile. Et ce serait encore un asile de nuit, mais de nuit éternelle. Les harpies. Pourquoi pisses-tu là, puisque c'est défendu? Ah, comme tu serais bientôt prise et pendue, s'il ne tenait qu'à moi. Pendu? C'est pas un crime? Alors on ne peut plus rire un brin pour la frime. Ce n'est pas un délit ni même un crime en soi, mais tu serais pendu s'il ne tenait qu'à moi. Car ce fait, pour ténu qu'il paraisse, révèle le cloaque incongru qui te sert de cervelle. Non, puis cela n'est pas, si tu veux, un forfait, mais c'est un symptôme, un commencement d'effet. C'est le geste éloquent qu'on fait avant de battre. C'est le premier pied pris, bientôt suivi de 4. C'est l'amorce, la mise en train, le branle, l'œuf, que l'on vole à l'essai pour, plus tard, prendre un bœuf. C'est l'obscur grincement des dents avant la rage. C'est la maille attaquée, emportant tout l'ouvrage. C'est le bout de l'oreille, annonçant l'animal. Aussi bien, pour trancher la racine du mal, il faudrait te trancher en même temps la tête. Ah, t'es pareil et toi, vous êtes bien la bête, dont le poète parle avec des mots flétris. Puant, prolévifos d'ici ventrice. Ni figure, ni corps. Deux fesses accroupies. Voilà tout ton portrait. Et celui des harpies.
Proudhon. D'abord, Proudhon a dit que la propriété, c'est le vol. Pour sûr que c'est la vérité. Si Proudhon a dit ça, Proudhon était une oie. Lui dis-je en m'efforçant de prendre une autre voie. Mais elle me répétait de son air entêté. Faudrait voir à prouver le contraire. Irrité. Je fis choir sur le sol, d'un revers de ma canne, la casquette à 3 ponts qui décorait son crâne. Il mit le pied dessus en criant « C'est à moi ». « Tu l'as volée ?»« Où ?»« Quand l'as-tu prise ?»« Pourquoi ?» ?»« Réponds. »« Profère un son, articule, pécore. » Si vous l'aviez vu fuir, je crois qu'il court encore. Mon bulletin. Pas d'abstention. Moi, j'irai scrutiner pour un tas de coco qui mouille du vin ou vendent des haricots. Moi, vous me forceriez à boire tant de honte. Mais non, j'ouvrirai le cabinet de honte et je tirerai le verrou discrètement. Puis, dans la solitude et le recueillement, d'une poétique ombre et d'une paix dévote, je te mettrai dans l'urne, ô mon billet de vote. Coup à faire. Escarpe aux yeux de bile, aux yeux couleur d'urine, puisque ce temps te fit pour suriner, surine. Mais comme un surineur du moins intelligent, en sorte que chacun en ait pour son argent. Choisis ton monde. Tiens, tape sur Vacquerie. Un bourgeois qu'on éreinte est embêtant. Il crie, il se débat, rugit parfois comme un lion. Vacquerie a pour loi, lui, pas de talion. Sous les orions, sous le grain, sous les taloches, il ne sortira pas ses mains de ses 2 poches. Il estime qu'avoir l'air revêche ou rugueux, dans ce moment, ferait du tort à Claude Gueux. Il ne te dira rien. Vas-y, Dru, ça l'amuse. Il n'est jamais armé pour assurer la muse. Tape sur Vacquerie, escarpe, il aime ça. C'est le dieu Jupiter du Grinch et du Forçat. Il ne te dira rien, Vacquerie. Au contraire. Tape, mon égaré. Chourine-le, mon frère. Se défendre? Oh, te cite. Où prendrait-il ce droit? Hardi là-dessus. Kst, vise bien, du sang-froid. C'est la société qui paie. Et au bonhomme. C'est pain de bagne. Il mouche, écorche, étrille, assomme. Tape, te dis-je. Tape autant que tu voudras. Il étendra sur toi ses romantiques bras, te bénira, jouera jusqu'au bout son rôle. Autant de coups de moins pour nous. Cogne, mon drôle.